selanjutnya, kalian bisa request komen di bawah ya. Bismillahirrahmanirrahim.